Иитиэхтерге сыһын лаппа уратылаахата. Таңара оннугере биирбэтин. Биириме уол туохары куһаҕан оҥоруу кэрех сонно тута, ол иитиэхтертэн аанньаллааҕы күүтүөҥ дуо диэн барыбытын хаарыйар түмүк оҥоһуллара. Кыра балыспытын бастыкы күннэртэн туспа бөлөкканаабыттара. Зульфира биһигиттэн туспа олороро олус куһаҕан этэ. Кинини болдьоммут кэмҥэ эри көрсөрбүт. Бу дьиэҕэ ирдебил кытаанаҕа, бары ону тутуһуох тустаахтара. Ардыгар балтыбыт тыртах айыта тардыллыбыт сирейдээх көгөрбүт илиилээх көрсөрө. Ыйыталаһан уолаттар атаҕастаабыттарын эбетер иитээччи олоққо үөреппитин билэн абаккарарбыт. Башкир суруяаччыта Айгиз Баймухаметов бэйэтин тус дьылҕатыгар олоҕурбут айымньыта сахалыы саҥарда. «Не оставляй, мама» сэһэн 2010 сыллаахха тахсаат тута бестселлер болбута. 14 тылга тылбаастанан, театрдагга турооруллан, бел Башкирияга уонна Казахстанга оскуола программатыгар киирбите дэлэҕэ буолуоду. Бу киниге киһини уйадытар, аймыыр, ол нөҥүө ырааһырдар, үтүөнүң орорго, дьиэ кэргэни ытыктыырга, харыстыырга угуяр. Көтүтүмэн арчылан тылбааһыгар Айгиз Баймухаметов хаалларыма иекке кинигетин.